Svona, yes, frábært. Þetta var einhver smá töf, afsakið. En þetta er komið í gang núna. Afsakið þetta. Það er fullt tungl. Ég ætla að skoða hérna hvort þetta sé allt á réttum stað, af því að eins og ég segi, það eru svona tæknileg vandamál og mér sýnist mögulega að myndbandið sé ekki að birtast inn á viðburðinum, þannig að ég ætla að skoða þetta svolítið. Nei, einmitt. Þannig ég þarf aðeins að Jú, ok. Þetta virðist vera allt á réttum stað. Þannig að frábært, ok. Ég ætla að hafa hér, hafa hér myndbandið í gangi á símanum mínum, svo ég geti fylgst með kommentum og svoleiðis, ok. En við erum komin í gang, frábært. Það er fullt tungl. Og þetta er seinasta fulla tunglið á árinu. Og það er fullt tungl í Tvíbura. Og þetta er svona svolítið sérstakt og skemmtilegt tungl. Við erum með 3 stokka eins og venjulega. Og ég ætla að sýna ykkur hér, við erum með Imperial Dragon Oracle. Svo að sjálfsögðu erum við með Monology og svo erum við með Runic Odyssey spilin. Og ég ætla bara að dæmba mig beint í það að setja skjáin niður og sýna ykkur spilin, leyfa ykkur að tengja ykkur við stokk og á meðan segja ykkur aðeins frá tunglinu. Þannig að ok, hér eru spilin, við erum með Imperial Dragon, Monology og Runic Odyssey. Þannig að endilega velja ykkur stokk þar að segja að þau eru ekki nú þegar búin að því og tengja ykkur við. Þetta fullt tungl í Tvíbura, það er svolítið spennandi og áhugavert að því leytinu til að ef við hugsum síðasta nýja tungl sem var í Bowmani, þar sem að það voru ef til vel hjá mörgum að vakna rosalega mikið af svona nýjum hugmyndum og svona passion projektum þar sem að mann langaði til að gera eitthvað en allt og maður var alltaf að fá svona mikið hugmyndum, já, maður langaði til að gera þetta og þetta og þetta og þetta, að núna með Tvíburanum þá kemur upp þörfin til að tjá þessar hugmyndir og raungera þar. Það er að segja ef það eru einhverjar hugmyndir og draumar eða vonir eða þrár sem að eru sko virkilega til staðar hjá okkur, að núna er tíminn til þess að tala það, segja frá því, þá bara tala við vin okkar það og gera það svolítið raunverulegra, ekki bara snúa því í hring eftir hring inn í höfðuna okkur, heldur með því að tjá það, segja frá því, spegla það í öðrum, þá raungerum við og þá er það líklegra til þess að gerast eða verða raunveruleika. Og það er svolítið þetta sem að þessi tvíburi dregur fram í okkur, og tvíburin er náttúrulega líka svo mikið samskiptamerki, speglunarmerki og þarf rosalega mikið af samskiptum við aðra að halda. Þannig að þetta er svolítið svona ríkjandi í okkur núna að vilja vera með öðrum, tala við aðra, segja frá okkar því sem við viljum gera. Og það má búast við þeirri orku alveg næstu 2 vikurnar sem að er svolítið viðeigandi fyrir þennan árstíma. Þessar síðustu 2 vikur fram að áramótum þá eru náttúrulega mikið að umgangast fólk í fjölskylduboðum og vera í kringum okkar nánustu, og eins líka með áramótunum þá svona koma oft upp þessar vangaveltur hvað næst, hvað vil ég gera, hvað langar mig til að gera, hvað ætla ég að gera eftir áramót. Þannig að það er eitthvað sem verður sennilega svolítið mikið í umræðunni svona á milli jóla og nýjárs og kringum áramótin.
Þannig að þessi orka sem fylgir tvíburatunglinu er svolítið viðeigandi, má hreinlega segja. Hún á mjög vel við, hún kemur á alveg hárréttum tíma. Við skulum fara í lesturinn og á fullu tungli þá skoðum við svolítið það sem að er í rauninni að fara frá okkur, þau sem við erum að skila í burtu. Og við byrjum á Imperial Dragon og fyrst ætla ég að fá spil til að segja okkur hvað við erum í rauninni að kveðja. Kveðja sættast við. Og það kemur hér einbúinn eða einveran og því fylgir að við erum mörg hver svolítið að stíga út úr og kveðja tímabil bæði mikillar einveru og í vissum tilvikum einmannaleika, en hins vegar þá erum við mörg hver bara síðustu 2 árin í rauninni, og þegar við telum af hverju, þá erum við búin að vera það mikið í einverunni, leita inn á við, skoða sjálfið, og það er búið að vera, eða vil ég segja, fyrir flest okkar mjög gefandi tími, mjög þroskandi tími. Það er að segja ef við fórum virkilega í sálarvinnuna, en hins vegar þá erum við þurfum núna svolítið að fara að kveðja þennan tíma. Mörgum okkar hefur þótt þessi tími mjög þægilegur og nótalegur og mjög gefandi, og að fá þetta næði til þess að sinna sjálfinu, sinna innri vinnunni, fara í innra barnsheilun og alls konar. Og það er oft svolítið erfitt að fara út úr því að þetta er þægilegt, en hins vegar erum við mörg hver kannski svolítið núna að horfast augu það að við getum ekki alltaf haft það svoleiðis. Við þurfum að finna einhverja leið til þess að sinna bæði innri vinnunni og vera virkur hluti af samfélaginu, í samfélagi sem er mjög virkt. Ekki það að því sögðu ég hef ekki hugmynd hvað er framundan, hvað varðar samkomur og allt það, en hér er allavega hluti af einstaklingum sem er tilbúin til að stíga út úr einvörinu sinni og fara að vera virkari í samfélaginu. Og næsta spil sem við skoðum er þá hver megin skilaboðin með fullatunglinu eru núna. Það er að segja hvað er fullatunglið í dag að lýsa upp, svo við tökum betur eftir því. Og það er mótstaðan. Þetta spila líka, þetta samsvara vagninu og tarotinu, sem er þá táknmynd drifsins og vilja, en þarna er verið að lýsa upp fyrir okkur mótstöðuna sem við mörg hver erum að fara í gegnum. Að finna, við finnum svo oft fyrir að það er eins og þessi haldi aftur á okkur, eins og við séum svolítið að vaða í vatni, og það er svolítið það sem við erum búin að vera að gera í svolítið langan tíma. Það er bara svolítið þar. Við erum öll búin að vera svolítið að vaða í vatninu, og en hins vegar erum við mörg hver gangandi á einhverjum drifkrafti sem við getum ekki útskýrt, og gangandi á einhverjum vilja sem við getum ekki alltaf útskýrt. Við þurfum að minna okkur á að gera ekki lítið úr því. Gera ekki lítið úr erfiðleikunum sem við erum bæði búin að fara í gegnum, sem við erum að fara í gegnum, því sem er búið að vera að í rauninni hægja á okkur, en við erum alltaf búin að vera að keyra alltaf á fullri orku í gegn. Við megum ekki gera lítið úr þessu. Okkur hættir það til, við megum ekki gera lítið úr því. Þannig að þetta er það að vera að minna þig á
herðu, þú ert búin að vera hérna að keyra á mikilli orku, mikilli atorku, vilja, drifi, krafti. Þú veist, ekki gera lítið úr sjálfum þér. Þú mátt líka alveg gefa þér tíma til þess að slaka þessari orku niður og hægja aðeins á. En bara alls ekki gera lítið úr erfiðleikunum sem þú ert búin að fara í gegnum. Og ekki taka því sem sjálfsögðum hlut að geta keyrt alltaf á þessari orku. Og ekki taka því sem sjálfsögðum hlut að svona sé bara lífið. Það merkilega er að lífið actually á ekki að vera þannig að við séum alltaf að keyra á einhverjum þvílíkum vilja og eins og við séum að vaða ekki ennum vatn, sko. Það er víst ekki bara því svona normal. Það að mér skilst á ekki að vera bara svoleiðis. Við bara mörg gleymum því að við erum svo vön þessu. Þannig að við þurfum aðeins að líta stundum í það og það er líka að hluta til hvað þessi innri vinna er fyrir mörg okkar búin að snúast að átta sig á bara, heyrðu, þetta er bara búið að vera afsakið drullu erfitt. Og ég má alveg vera þreyttur, þú veist, mér má alveg vera illt, mér má alveg, þú veist, það er lagið þó að þetta sé búið að slíta mér út, sko. Þannig að ekki gera lítið úr erfiðleikunum sem þú ert búin að fara í gegnum. En þá skulum við halda áfram og næsta spil er þá hvað kemur næst, hvað er handan við hornið. Okay. Og það kemur galdramaðurinn og hann er sá sem í rauninni hefur allt sem hann þarf til að gera allt sem hann vill. Hann er með öll verkfæri sem hann þarf fyrir komandi verkefni og tækifæri og hann er líka sá sem hann getur skapað og raungert sína framtíð og sinn vilja. Hann er í raun og veru sá sem getur gert hvað sem er. Þannig að hér er verið svolítið að taka saman og það er mjög viðeigandi miðað við eins og ég var að segja. Tvíburorkan er að hvetja okkur í að tjá og raungera drauma, vonir, þrár. Að hérna er kannski verið að minna svolítið á að í fyrsta lagi sýna þér. Þú ert búin að vera í mikilli innri vinnu. Þú ert búin að fara í gegnum mikla erfiðleika. Það er búið að færa þér gífurlegt verkfæri til þess að skapa og raungera það líf sem þú vilt að sé líf þitt. Það eru svona grunnskilaboðin sem mér finnst vera hérna í gegn. En þú tekur þeim bara eins og þér hentar. En mér finnst eins og hérna sé fyrst og fremst að koma í gegn að notaðu það sem þú ert búin að vera að læra. Ekki gera lítið úr erfiðleikunum þínum. Þú ert búin að læra svo margt í gennum tíðina. Núna hefurðu verkfærin og tækifærin til þess að skapa og raungera það sem þú vilt að sé þitt líf eða þinn raunveruleiki. Og það er engin annar en þú sem getur gert það. Það skapar þetta enginn fyrir þig, sko. Þetta gerist ekki sjálf sér heldur. Þannig að það er hvatningjana til þess að raungera drauma þína. Þetta voru drekanir og því næst förum við í monologi. Og fyrsta spilið er þá það sem við erum að kveðja. Það sem er að fara frá okkur og það sem við erum að sættast við. Og það kemur hér fullt tungl í vatnsbera sem er sem sagt show the world the real you eða sýndu heiminum þitt sanna sjálf, sem mér finnst hér vera að koma fram sem að þú hefur sennilegast í gegnum tíðina í fortíðinni verið ekki alveg sjálfum þér samkvæmt og dregið úr hver þú ert, það er að segja út á við, ekki leyft heiminum að sjá hver þú raunverulega ert,
alltaf verið með svona pínu brynju eða einhverja grímu uppi, en núna er sú gríma að falla í burtu, bæði að þegar annarkvort ertu farin að af eigin vilja sýna sjálfan þig meira, þitt sanna sjálf, eða þá að þú kemst eiginlega ekki upp með það lengur. Það er alveg séns á því að þú reynlega getur ekki falið hverðu ert lengur, og þetta getur verið alveg djöfulega óþægilegt. Ég gera mig fulla grein fyrir því, en í lengri tímalitin þá er ekki annað hægt að segja en þetta sé af hinu góða, bæði fyrir þig persónulega og í rauninu fyrir alla aðra í kringum þig líka. En þetta er það sem er að fara frá þér núna. Bæði efinn og þessi þörf til að fela sig. Þetta finnst mér vera það sem er að falla frá og fara í burtu. Og líka mátt alveg minna sjálfa þig á að þú ekki dæma sjálfa þig fyrir að hafa verið á þessum stað þar sem þú fannst þú ekki geta sýnt hver þú værir, eða þar sem þú fannst þú þurfa að vera með grímuna uppi. Það er ákveðin punktur í því að þú þarft að fyrirgefa sjálfum þér og sættast við þig fyrir að hafa gert þetta. Sama hver ástæðan var, þetta hefur verið einhvers konar sjálfsbjargarviðleitni, fullkomlega eðlileg á mörgu leyti, en ekki dæma þig fyrir það. Klappaðu þér bara á baki og þakkaðu fyrir, jæja, þetta var svona, núna er þetta ekki lengur svona, ég ætla ekki að álasa mér fyrir það og ég fyrirgef sjálfum mér fyrir að hafa ekki verið sjálfum mér samkvæmt í þennan tíma. En við skulum þá fá megin skilaboðin, hvað tunglið er að lýsa upp. Nýtt tungl í Ljóni, confidence is the key to your success, sem er þá að sjálfsöryggi er lykillinn að velgengni, og þetta kemur svolítið mikið heim og saman við því sem þú ert að sleppa, að það er verið að segja við þig að já, ok, núna er komið tími til að þú sért að sýna þitt sanna sjálf, láttu grímuna falla, sleppum öllum þykjustuleik, ekki efast sjálfa þig, vertu sterkur í þínu, sýndu hver þú ert, og þá kemur Ljónið með einmitt drifið fyrir sjálfsöryggið og minnir þig á, vertu öruggur í þínu, stattu í þínu, vertu í styrknuðinum, stattu með ljósunuðinu, hafðu trú á sjálfa þér. Og þetta, eins og ég sagði, þetta er ekki auðvelt, það er ekki auðvelt að stíga svona út úr skeilunni sinni, og þá er svo mikilvægt að halda áfram að keyra upp sjálfsöryggið og leyfa sér, minna sjálfan sig á eigið ágæti reglulega, leyfa sér að hreykja sér svolítið. Það er stór munur á sjálfsöryggi og sjálfsást og hroka. Við skulum ekki fara út í hrokan, en hins vegar þá að hrósa sjálfan sér, að vera stoltur af því sem maður gerir, því sem maður er, það er ekki hroki. Það er bara fullkomlega eðlilegt. Og eitt af þessu er, eitt besta ráð sem ég held ég geti gefið frá persónulegum stað í þessu, er að líta í speilin að minnst okkur einu sem dag og hrósa sjálfan sér. Minna sjálfan sig á, sama hvað það er, hvort það sé, opaslega ertu falleg í dag, þú ert flottur í dag, þú ert með þetta, þú ert alveg með þetta á hreinu, þú ert gáfaður, þú ert greindur, hvað sem það er. Einu sinni dag, horfa í speil og hrósa sér. Það gerir alveg heilan helling. Þetta hljómar stundum eins og eitthvað alveg fáránlegt, en þetta virkar. Ég þekki það bara á eigin reynslu. Þannig að leyfðu þér að njóttu bara þín. Njóttu hver þú ert og leyfðu þér að vera stoltur af þér.
En þá skulum við kíkja á hvað er næst. Síðasta spilið, hvað er næst? Þá kemur fullt tungl í Vog. A win-win outcome is forecast. Það er að segja framundan er einfallega bara gott og betra. Sem að það er sannlega ekki hægt að fá betri framtíðarspá en það, en að beint framundan sé bara gott og betra. Þannig að það sem þú ert að gera, það er að svínvirka. Þó að það sé kannski erfitt að taka niður grímuna og vera sjálfum sér samkvæmt, þá er það að virka fyrir þig. Þetta er til góðs, þetta mun hafa mjög góðar afleiðingar og þetta verður bara betra. Og ef þú leyfir þér að vera öruggur í sjálfum þér, þá verður þetta alltaf bara betra og betra. Þannig að eins og ég segi, það er eiginlega ekki hægt að fá betri forspá en það að þetta verður bara betra og betra. Þannig að það sem þú ert að gera, það er að virka, og ég segi einfallega bara til hamingju, það er mjög gott framundan fyrir þig. Þannig að við skulum ekki segja meira um það og við höldum áfram í Runic Odyssey. Ok, við byrjum á því sem er að fara frá okkur og því sem við erum að sleppa tökunum á, og það kemur rúnin Fehu sem er sem sagt auður og allsnægt. Þannig að hér erum við að líta í að mér finnst að við séum að sleppa tökunum á í rauninu hugmyndum hvað við erum vön að kalla auð, hvað við erum vön að kalla ríkidæmi, skilgreiningar á því hvað við hefðum kallað ríkt, má segja. Að þegar mörg hver okkar hafa kannski í gegnum tíðina fengið óheilbrigða mynd eða ranghugmyndir hvað það er að vera ríkur, hvað allsnægt er. Að þetta getur verið nefnilega svo alls konar allavegna, að það snýst ekki bara eignir eða fé. Og það er mjög sterk áminning hérna, og það fylgir oft líka þessum árstíma, fylgir oft jólatíðinni, að það finnur maður oft svolítið hvað raunverulegur auður er, og það felst ekki í fjármunum eða eignum, heldur þá frekar í tilfinningum og tengingum og kærleika. Og við höfum öll mjög gott af þessari áminningu reglulega. Þannig að þetta finnst mér vera áminningum að þær hugmyndir sem þú hefur kannski haft áður eða í tíma varðandi hvað auður er og hvað allsnægt er eða gnægð, að þá er kannski kominn tími til að sleppa þeim hugmyndum eða í það minnst að endurskoða þær og mynda sér nýja skoðunum hvað ríkidæmi er. Já, einmitt. Það sem að tunglið er að lýsa upp núna, það kemur Perþró, sem er hið dýnamíska val og örlög. Og það er verið að minna okkur á að við sköpum okkar eigin örlög. Við höfum alltaf val, sama hvað það er, við höfum alltaf val. Líka það, hvernig við bregðumst við hlutunum, við höfum það val hvernig við stýrum eigin hugsunum. Við höfum alltaf val hvernig við erum og hvernig við bregðumst við aðstæðum. Og við höfum val að skapa okkar eigin örlög og skapa okkar eigin raunveruleika. Þannig að það er verið að minna þig á að ekki láta gamlar eða úreltar hugmyndir eða ranghugmyndir hvað
auður er, ekki láta það hafa áhrif á hvað þú velur þér í dag og hvað þú velur fyrir þína framtíð. Það er alveg komið tími til að endurmóta þína hugsun á það hvað er gnægð, hvað er ríkidæmi, hvað þarftu. Það er alveg komið tími til að endurskoða það og átta þig á því að burtséð frá því sem þú hefur eða hefur ekki, þá hefur alltaf val og það er alltaf einhver leið til þess að láta hlutina ganga upp eða láta það sem þú vilt gerast. Og þetta er svolítið í takti við tvíbura orkuna núna, þetta hvað varðar að raungera draumana sína. Þá þarf maður líka að velja það. Maður þarf að velja að skapa sín örlög, ekki láta það bara ráðast af umhverfinu. Og það sem er framundan, þar kemur einfallega nýtt tungl, nýtt upphaf, ný byrjun. Þannig að það sem þú ert að gera núna, finnst mér, er að þú ert að velja fyrir þig. Þú ert að taka einhverja ákvarðanir, þú ert að raungera einhverja drauma eða vonir eða þrár og þú ert að sleppa tökunum á einhverjum gömlum hugmyndum sem að hafa haldið aftur að þér og það er leiða þig inn í þetta algjörlega nýja upphaf og því fylgir mikil breyting að sjálfsögðu, en það er hérna algjörlega eitthvað alveg nýtt að opnast fyrir, hvort sem það er sér nýjar hugmyndir, ný vinna, nýtt nám, ný hringrás, sama hvað það er. Þá ert þú í dag, finnst mér, að velja það að hefja nýja hringrás fyrir þig, að velja nýtt upphaf fyrir þig og það er stórkostlegt, það er frábært. Ekki láta gamlar hugmyndir stoppa þig. Haltu áfram í þessu. Þetta finnst mér að vera alveg geggjað. Bara aftur til hamingju hér. En þá finnst mér þessi skilaboð eru komin í gegn. Og þá eru búin með alla stokkana. Ég ætla aðeins að heilsa ykkur. Hæ aftur. Þetta voru 3 lagnir, ólíkar, skemmtilegar, áhugaverðar og fannst mér samt vera svona smá þráður í gegnum allar sem að svona í takti við þessa tvíburaorku sem er í gangi. Hún finnst mér smitast alveg inn og hjá öllum stokkunum verði ég að segja. Það er aftur live lestur þá á nýju tungli á nýju ári, þannig að ég sé ykkur allavega þá, en annars þá ætla ég bara að segja ykkur, mig langar til þess að gera eitthvað næstkomandi þriðjudag á vetrarsólstöðum, vera með live lestur. Ég er ekki alveg búin að hugsa það út í gegn en ég finn út af því, en ég reikna með að vera með live lestur á vetrarsólstöðum hér á Facebook. Ég bý til viðburð, endilega fylgist þið með og þá sjáumst við þá. Þannig að bara hjartans þakki fyrir mig og takk fyrir hlustunina og áheyrnina. Ég vona að skilaboðin sem komu í dag gagnist ykkur og veiti ágætis leiðsögn. Þannig að ég segi bara takk fyrir mig í bili. Við sjáumst allavega á vetrarsólstöðum. Verið bless.